Okay. Bump na. Explode. Ew. Hey, I jump across. Whee. Hey, I jump hard. Wow, galing ng kay Kuya Airplane, ha? Stop. Uy, paikot pa, ha? Siya, may let me see again. No, sa kanya sa'yo, Kuya. Tingin ni Kuya. I think it was the best car. Action. Wow! Stuck na. Stuck na. Ay, yung sa Rupi. Grabe naman na mga car. Talaga naman, pinag-aawayan araw-araw yun. Wow! Yung kay Kuya. Exhibition yan, ha? Stuck na. Oh, that's my good. Sina. Pastor, yung sa'yo. Ready. Excuse, Kilo. Excuse. Spoon. Ay, kung king naman. Anak, wag yan na. Madapti na yan. I have spoon. Change mo na ni Lula. Kanina pa yan. I'm the fastest. Luwan. Kasi ligo na ikaw.